Baithangni sebukno kiphil mannani bagwi khorok 11 Thamra Nwichitham Rwng Phwrwngnai Joint Movement Committee Agulini City Center bwskango achuk choba khlailaimani. Borok oro achugwi sal bachinwi choba khaimani yagulo haphangni naimwthang borokno je twi khe borokni chobano mwtharwi hwnwi bukha. O kok silchamungno twi khorok 11 Thamra Nwichitham Rwng Phwrwngnai borok Human Rights Commission ni thani thangkha. Abono karwibo chwla police rok bwrwi rwng phwrwngnai je twi khe bwkha o patimungno twibo Human Rights Commission ni adongno sai khwnarikha. Khorok 11 Thamra Nwichitham Rwng Phwrwngnai borok borokni baithangni manthai sokthai sanmung twi Human Rights Commission ni thani thangmani yagulo mungsa kaham hamya phirokmung mayani bagwi borok High Court o thangna nangkha. High Court o thangmano twi koktwma thumnairokno sai khwnarikha. আমরা এই মুহূর্তে ত্রিপুরা হাইকোর্টের সামনেই আছি। জাস্ট হাইকোর্টে আসার আগেই আমরা ত্রিপুরা হিউম্যান রাইটস কমিশনে গিয়েছিলাম। 27 তারিখ যে পুলিশি বর্বরতা আমাদের শিক্ষক শিক্ষিকাদের উপর গণধর্ণা মঞ্চে হয়েছিল, তারই প্রতিবাদে আমরা ত্রিপুরা হিউম্যান রাইটস কমিশনে গিয়েছিলাম এবং কমপ্লেন দিয়ে এসেছি লিখিত আকারে। তার সঙ্গে একটা সিডিও দিয়েছি এবং কিছু পেপার কাটিংও আমরা দিয়েছি। এবং এই মুহূর্তে আমরা হাইকোর্টে এসেছি। আমাদের আজকে একটা case put up হওয়ার কথা। সেটা হলো, আমরা যে গণধর্ণা মঞ্চের পারমিশন চেয়েছিলাম রাজ্যের প্রশাসনের কাছে 3 তারিখ থেকে, কিন্তু সেটা রাজ্য প্রশাসন ডিনাই করেছে, দেবেন না বলেছে কিছু সমস্যার কারণে। সেই বিষয়টাকে নিয়েই আমরা ত্রিপুরা হাইকোর্টের দ্বারস্থ হতে যাচ্ছি আজকে। আমাদের অ্যাডভোকেটরা আজকে এই পিটিশনটা দাখিল করবেন ত্রিপুরা হাইকোর্টে। এবং আমরা চাইছি যে ত্রিপুরা হাইকোর্টের মাধ্যমে যদি আমরা পারমিশনটা পেয়ে যাই, তাহলে আমাদের আইনগত দিক দিয়ে আর কোনো সমস্যা থাকবে না। তো আমরা আমাদের গণধর্ণা মঞ্চটা ডেমোক্রেটিক পদ্ধতিতে চালিয়ে যেতে পারবো। সেটাই আমাদের প্রথম কথা ছিল। প্রথম দিন যেদিন আমরা গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে এই গণধর্ণা মঞ্চটা শুরু করেছিলাম, তখনও বলেছিলাম যে আমাদের চাকরির যতক্ষণ না পর্যন্ত স্থায়ী সমাধান হচ্ছে, ততক্ষণ আমরা গণধর্ণা মঞ্চটা চালিয়ে যাব। সেই পরিপ্রেক্ষিতেই আমরা চেষ্টা করছি। এখন আমরা আইনের দ্বারস্থ হয়েছি। আইন থেকে যেটা পাবো, সেটা নিয়েই আমরা আগামী দিন পদক্ষেপ নেব। আমরা আশাবাদী, আমরা আশাবাদী, যেহেতু গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আমরা আন্দোলন করে যাচ্ছিলাম, কোনো ধরনের হুজ্জুকি আমাদের তরফ থেকে ছিল না। আমরা আশাবাদী, আমাদের ত্রিপুরা হাইকোর্ট থেকে আমরা কিছু যদি পেয়ে যাই, আগামী সপ্তাহেই হয়তো বা আমরা আবার গণধর্ণা মঞ্চে বসতে পারবো। আমাদের যে ন্যায্য দাবি, সেই দাবি নিয়ে আবার আমরা আন্দোলনে ঝাঁপিয়ে পড়ব। আমার নাম বিজয় কৃষ্ণ শাহ। Jotono hambai. Tini chwng Human Rights Commission ni office o thangmani karon hwnkhe omo hai je City Center bwskango 10,323 bai je 51tomo din paiwi 52tomo din jokhon chini sit-in demonstration choli tongo, hothat khai 52tomo dino, orthat 27 January ni phungo salphaya sini swkangno rajyo prosason ni torof theke je 144 City Center tei Agartala Municipal area o jari khai rwo hothat khaiwi, tei kuno jora rwyawino a chini je duita tent tongmani abono swbaikha, tei chini dan box rok tongmani abo twlangkha, tei chini jara a jaga manjak phainai sit-in demonstration o bongni je personal bag tongmani aborokno twlangkha, tei personal bag bisingo je manwi tongmarok, bongni personal je manwi mobile phone ba money bag, omo hairok bibinno manwi tongjak bag no twlang thangkha. Kintu police rok bwswkta bag twlangkha, chini dan box o twlangmani koita twlangkha, a jagani chini je rang rokni hisab borok keboni thani kwlang thaliya. Aboni bagwi chwng kaisa complain tei kaisa hwnkhe chwla police rok a dino phungo bwrwi chini phwrwngnaijwk rokno jebabe bukha, hospital o borti mankha, tabukbo kebo hamya wngwi nogo kwlaijak. Aboni bagwi chini complain hwnkhe prosason jehetu omanobik, borborochito babe akromon khai, omo hai khaikha prosasonnino daitto. Tei kaisa hwnkhe rajyoni khoroksa namkora doctor plus bo tabuk bortoman MLA, bo kintu hospital o tonya khaina bagwi rugini songkhano komi ridi hwnwi doctor rokno jebabe force khainai rugini songkha komi rwnani uddog naharkha, abono bo chwng selengkha. Aborokno twino chwng Manob Adhikar Commission ni thani thangmani je police rok khorok bwrwini birudde chwng complain khaikha, abono twlangwi. Tei kaisa hwnkhe chwng tini Tripura High Court o phaimani hwnkhe obono karon je chwng jokhon chini sit-in demonstration gonotantrik poddoti o santipurno bhabe jokhon khai tongo, ebong chini kisa proshno tongmani rajyoni manoniyo mukhyamantri ba rajyo manoniyo shikha sochib borok khoroknwino chwngno kok rwkha, mukhyamantri khe samani jokhon chwngno chwng 3 October o bai jokhon malaio, 1 theke 2 mas ni bisingono sthayi somadhan khaina hwnwi samani. Khailiya, aboni bo chini proshno mukhyamantri ni thani tei waisa swngnani. Tei kaisa hwnkhe rajyoni shikha sochib bai chwng jokhon shikha bhabono malaio, boni thani jokhon chwng chini proshno tisao, bo sao, aboni jobab bo reply written no rwnai ebong abo 16 January ni bisingo no rwnai hinwi samani, kintu abo bo rwliya. Abo wngkha chini bibhinno proshno, kintu hothat khai chini sit-in demonstration jebhabe swbaikha, aboni bagwi chwng permission sanmani proshason theke rwliya. Ar rwliyani bagwino chwng tei tini High Court o phaikha. High Court ni bisingtwi jodi chwng chini permission mankha hwnkhe, chwng second round chini sit-in demonstration teisa chalok phinai, gonotantrik poddoti tei shantipurno bhabe jotokhon na porjonto rajyo sorkar 10,323 ni kono sthayi somadhan khaiya sak porjonto chwng abo chaloknai. Karon High Court ba Supreme Court o kono jaga phano 10,323 ni ekoi songe chakri thangkha abo swijak kwrwi. Chini rajyo sorkar thani kobokmukha haino jara effect wngnai High Court tei Supreme Court ni judgment o borokno C bai D rajyo sorkar je dukna hamano ah jaga borokno absorb khaithung, baki rokno termination withdraw khainai, jani ja ja sikhok bodon rwgwi bong jani ja ja school khanani permission rwthung hwnwi chini dabi. Aro kisani kok sai.